Un día en Puquio, dijo, una anciana estaba sentado en la primera silla y dijo, pani, haykam wawayki, 18 llam, hermanoy, me dice. Aleluya. Dios taytaqa munasqanpim bendecikuwanchik hayka churiyuqwanpas, porque los hijos son bendición de Dios. A su nombre, gloria a Dios, aleluya. El primer matrimonio fracasó cuando eran desobedientes, desobedecieron a Dios, a Jehová. Pitaq engañarurqa? El demonio, la serpiente. Pero ahí estaba el Satanás. Pero ñuqanchikqa manam Satanaspa nisqan kasukunapaqchu kanchik, casarakunchik, casarakunchikqa primero Dios tayta kasukunapaq. Amén. Si Dios taytata kasukusun hinaptinqa casado kayninchik kanqa hasta wañukunanchikkama, hasta machuchallañapas kuyanakusunchik, hasta machuchallañapas chay sipasllaraq musu tiemponchikpi adquirikusqanchik warmichawan igual esposapas riki chay musu sipas tiempoykipi conseguikusqayki esposowan feliz kawsakunki hasta machucha kananchikkama. A su nombre, gloria a Dios. Había un anciano, huk ancianos kasqa de 60 años, chayarunku paykuna. Ellos se casaron en la edad de 18 años. Aleluya. Y el anciano dice que ha trabajado muchos años. Pero un día llegaron a ser vejez. Llegaron a 60 años. Chay 60 años nimpis. La anciana unqurusqa. Y cuando se enfermó, dice, su esposo estaba también a su lado. Pero ancianatas yachachisqa, su abuelita enseñaba, dice, si esposoyki qaqchasunki o esposoyki imamantapas rabiarunqa, hinaptinqa amam qamqa rabiankichu. Y su abuelita dice que enseñó tejer con broche su vestido de muñecas. Abuelitansi yachaykachisqa muñecapa pachan rurayta brochewan. Hinaspansi nisqa, sichu esposoyki piñasqa rabiasqa kutimunqa wasiman, hinaptinmi qanman hamusunki rabiasqa, hinaptinqa kay brocheywanmi tejichakuspaykim ama kutipakunkichu, upallallam kakunki. Aleluya. Eso enseñó. Hinaptinsi huk punchaw a los 60 años se enfermó la anciana, o sea, la esposa. Su esposo llevó al médico, el médico dijo, esposaykiqa manañam unayñachu kanqa, kawsanqa qanwan tiyanqa. Así que cuídalo a tu esposa, calmantikunata quykamun, hinaspansi chayaramunku chay ancianokuna wasinman, hinaspansi esposan nin, papito, kamap tiyaykunku, hinaspansi nin, papi, poco tiempollañach qamta compañasayki, nispan esposonta nin. Bueno, médico niwanchik manañas kanchu cura ñuqapaq, hampi. Entonces aparamuy chaysi esposan guardakusqa desde sipas kayninmanta zapato cajonninta. Y chay zapato cajonnintas mana nunca esposonman esposon qhawaqchu. Paylla qhawaq. Hinaptinsi nisqa esposonta, papi, aparamuy chay zapato cajonniyta, nispa. Aparamunsi. Hinaspansi aparamuspan camapa hawan churaykunku, hinasptinsi nin esposonta, a ver papi, kichaykuy chay cajonta. Y si, kichaykunsi chay cajonta. Hinaptinsi ukunpi kasqa iskay muñeca sumaq pachasqa. Aleluya. Hina ukunpi kasqa mil, no, o sea, 1900 dólares. Chayna qullqi. Hinaspansi kichaykuspa qhawaykachin, imapaqma kay iskay muñecaqa. Hinaptinsi nin anciana nin esposonta, papi, iskaychakamallam piñakuspa rimapayaykuwaranki. Chaymi kay iskay muñeca. Y Y kay qullqiqa akay muñecapa pachan tejipakuspaymi ganachakusqaymi kay qullqi. Qanwanmi quedanqa kay 1900 dólares. Nispan quykun. Ahora la pregunta es, hayka kutikamañataq ñuqanchik esposawan piñanakurunchik? Ahora, chay anciana, chay ancianos, o sea, anciana nin esposonta, iskaychakamallam piñasqa chayaramuranki laduyman. Qaqchawaspayki, chaymi ñuqaq mana contestakuspay, iskay muñeca pachan brochiychawan tejispay, manam imata kutipakuraykichu. Porque kuyaykim. A su nombre, gloria a Dios, aleluya. El hogar feliz. Huk hogar feliz kanqa cuando Jesucristo huktawan nisaq wasinchikpi tiyaptin Espíritu Santo kaptin. Palabranman hina kawsakusun. Kay pachapiqa hogarninchikpiqa wasinchikmanqa chayamunqam tiempos difíciles. Chayamunqam rabiakuypas, resentimientopas, chayamunqam por algún motivo imapas problemas sasachakuy, pero chaypaqmi Jesucristo kanan wasinchikpi, con Cristo somos más que vencedores. A su nombre, gloria a Dios. Vencinapaq. Tukuy ima sasachakuymi vencinalla, solucionanalla. Manataqmi Bibliapi kanchu divorcio. Manataqmi kanchu esposoykiwan, esposaykiwan qam rikurinki, mana palabrayki tupanchu, hinaptinqa incomprensión kaptinqa rakinakuruy. Kunanmi chay leykunapas kachkan runapa ukunpi, autoridadkunapa ukunpi rakinakuruy niq, pero manam Bibliaqa niwanchikchu chayta. Desde que hemos llegado a ser matrimonio, tanto varón y mujer, solo Dios, solo la muerte. Wañuylla rakiykuwasunchik. Cuando Jehová le preguntó a Adán, Eva lo que habían hecho, y dijo la mujer que me diste que me estuviera conmigo. Y también ella me dio fruto del árbol. A su vez Eva culpó a la serpiente por haberla engañado. Bueno, había excusas tan malas. Adán y Eva fueron desobedientes, rebeldes. Por eso Jehová les condenó, que aprendemos de mal ejemplo Adán y Eva, que si los casados quieren que les vaya bien, tienen que obedecer a Jehová y ser responsables de sus actos. Primero, hogar feliz kanapaqqa, tenemos que ser obedientes a Jehová.